Iawn. Wel, os wnawn ni droi at cyntaf Samuel, a pennod 29 gyda'n gilydd. Dwi'n mynd i ddarllen y bennod gyfan, dyw e ddim yn hir i'w 11 adnod, fi'n meddwl. 1 Samuel 29. Casglodd y Philistiaid eu holl fyddin i Affec, ac yr oedd Israel yn gwersyllu ger ffynnon yn Jezreel. Yr oedd tywysogion y Philistiaid yn gorymdeithio fesul cannoedd a miloedd, a Dafydd a'i filwyr yn gorymdeithio yn olaf gyda Achis. Ac meddai capteiniaid y Philistiaid, pwy yw'r Hebreaid hyn? Atebodd Achis hwy, Dafydd wrth gwrs, gwas Saul, brenin Israel, a mae wedi bod gyda mi am flwyddyn os nad 2, ac nid wyf wedi cael dim o'i le ynddo o'r diwrnod y cyrhaeddodd hyd heddiw. Ond aeth capteiniaid y Philistiaid yn ddig wrtho a dweud, anfon y dyn i ffwrdd, a'i yn ôl i'r lle a ddarperais iddo. Ni chaiff ddod i lawr gyda ni i'r frwydr, rhag iddo droi'n wrthwynebydd i ni yn ystod y frwydr. Sut gallai hwn ennill ffafr ei arglwydd yn well nag a phennau'r milwyr hyn? Ond nid hwn yw Dafydd, yr oeddent yn canu amdano yn y dawnsfeydd, lladdodd Saul ei filoedd, a Dafydd ei fyrfiannau. Galwodd Achis ar Dafydd a dweud, cynwired a bod yr arglwydd yn fyw, yr wyt yn ddyn cywir, ac wedi ymddwyn yn foddhaol yn fy ngolwg, tra buost gyda mi yn y gwersyll. Nid wyf wedi cael dim o'i le yno ti o'r dydd y deithost ataf hyd heddiw. Ond nid wyt yn dderbyniol yng ngolwg tywysogion y Philistiaid. Felly nawr, dychwel, dos mewn heddwch, rhag i ti dramgwyddo tywysogion y Philistiaid. Dywedodd Dafydd wrth Achis, ond beth a wneithim? Pa fai a gefais ti yn dy was o'r dydd y deithim atat hyd heddi, fel na chaf ddod i ryfela yn erbyn gelynion farglwydd frenin? Atebodd Achis a dweud wrth Dafydd, gwn dy fod cystal ag angel yn fy ngolwg i, ond y mae tywysogion y Philistiaid wedi dweud na chei di ddod gyda mi i'r frwydr. Felly yn gynnar bore fori, bydd di a gweision eraill arglwydd a ddaeth gyda thi yn barod. Byddwch yn barod i gychwyn cyn gynted ag y bydd yn olau. Cododd Dafydd a'i filwyr yn gynnar dranoeth i fynd yn ôl i Philistia, ac aeth y Philistiaid ymlaen i Jezreel. Amen. Iawn, wel, cwestiwn i chi i ddechrau, sydd falle'n ymddangos yn od. Ydych chi'n hoffi gwyddbwyll? Chi'n gwybod beth yw gwyddbwyll? Chess yw gwyddbwyll. Dwi'n hoff iawn o chwarae chess. Dwi a Joseph yn hoffi chwarae chess gyda'n gilydd. Mae'n bach yn od, falle, ond i ni'n mwynhau chwarae chess. Wrth i fi feddwl am beth sydd yn digwydd yn y bennod yma, ac yn y penodau cynt rili hefyd, y darlun oedd yn dod i'n feddwl i yw fod Duw fel chwaraewr chess. A beth sy'n digwydd fan hyn yw mae e'n paratoi ar gyfer buddigoliaeth, ar gyfer cyflawni ei bwrpasau. Be sy'n mynd i ddigwydd nes ymlaen, spoiler alert, mae'n ddrwg gen i, yw fod Saul yn cael ei orsedd wedi ei dynnu oddi arno fe, mae'n cael ei farnu, mae'n marw, ac hynny oherwydd bod e ddim wedi bod yn ifydd i'r arglwydd. Dyw e ddim rili'n spoiler alert, achos glywon ni fe ar ddiwedd pennod 28. Ond mae Duw yn paratoi i gyflawni ei bwrpasau. Ond, os ych chi'n chwaraewr chess da, y ffordd gorau i ennill, mae'n debyg, yw i wneud i'r gwrthwynebwr, yr opposition, i feddwl bod nhw'n wneud yn eitha da. I feddwl bod nhw'n chwarae'n reit dda. Ac yn sydyn i wneud un symudiad bach, mas o ninman, a mae'n checkmate. Os chi'n gallu dal nhw, heb bod nhw'n sylweddoli beth ych chi'n gwneud a sut ych chi'n symud, ych chi'n debygol iawn o ennill y gêm.
A dyna mewn gwirionedd beth sy'n digwydd fan hyn. Os chi'n cofio, mae Dafydd mewn twll. Mae wedi ffindio ei hunan mewn twll go iawn. Lle mae wedi ymrwymo i y gelyn, y Philistiaid, achus y brenin yn Philistia. Mae'n edrych fel bod hi'n checkmate arno fe mewn geiriau eraill. Ond nid dyna'r achos y gwbl. Mae Duw mewn gwirionedd, y Grandmaster fan hyn, os liciwch chi, yr un sydd yn rheoli y darnau, yn paratoi. A beth sy'n rhyfeddol yw fod e'n defnyddio, a byddwn ni'n gweld hyn y bore yma gobeithio, y gelyn mwyn cyflawni ei bwrpasau. Gymaint yw grym Duw dros ei greadigaeth. A be byddwn ni hefyd yn gweld gobeithio yw gras yr arglwydd tuag at Dafydd. Dyw e ddim yn gwneud unrhyw beth i heiddi cael mas o'r sefyllfa mae wedi ffindio hunan ynddo, ac eto mae Duw yn darparu mewn ffyrdd rhyfeddol, mewn ffyrdd gwbl annisgwyl. Felly, i'n atgoffa ni, allwch chi edrych yn ôl os ych chi moyn, mae Dafydd wedi bod ymlith y Philistiaid yn Siclag, os chi'n cofio, dyna ddenw'r lle, a mae wedi bod yn twyllo achus brenin Philistia. Mae wedi bod yn mynd o gwmpas ac yn lladd pobl, nid o Philistia a nid o Israel, ond o wledydd eraill o gwmpas. Ac felly, mae wedi bod yn gwneud hynny, ond wedyn mae wedi dod yn ôl gyda'r spoils, gyda'r pethau mae wedi eu cynnill, ac rhoi reinau achus, a dweud wrth achus, dwi wedi bod yn brwydro yn erbyn yr Israeliaid. Dwi wedi bod yn ymladd yn erbyn fy mhobl fy hun. Celwydd llwyr, twll llwyr. Ond nawr, mae wedi ffindio hyn mewn sefyllfa lle mae achus yn dweud, gan bod ti'n cysau pobl Israel nawr, gan bod ti'n elyn i bobl Israel, waith i ti ddod gyda fi ddim i frwydro yn erbyn yr Israeliaid. A dyna lle i ni'n ail ddechrau y stori yna heddi. Ni wedi bod yn edrych ar Saul yn y bennod diwetha, nawr ni'n troi nôl a roi'n sylw nôl ar Dafydd. A maen nhw'n dechrau am y frwydr te. Mae nawr wedi cael ei wneud, os chi'n cofio, yn warchodwr personol i achus. Dyna gymaint mae achus yn meddwl o Dafydd, bod e'n cael ei dwyllo. A felly mae'n gorfod mynd i'r fyddin. A nid just fe wrth gwrs, ond i bobl hefyd. Mae a'i filwyr yn gorfod mynd nawr i'r frwydr yn erbyn yr Israeliaid. Mae'r Israeliaid yn mynd i frwydr yn erbyn yr Israeliaid. Tybed sut oedd Dafydd wedi esbonio hyn i'w fyddin ei hunan. Tybed beth oedd Dafydd wedi dweud wrthyn nhw. Na beth oedd yn mynd trwy fy meddwl i wrth i fi baratoi. Oedd wedi eu twyllo nhw falle hefyd, mwyn iddyn nhw fod yn fodlon dod. Sut oedd wedi perswadio nhw? Pan oedden nhw'n clywed pethau, oedd yn dod mas o geg y brenin achus, beth oedden nhw'n meddwl, y fyddin nawr? Pan oedden nhw'n clywed achus yn siarad am Dafydd fel yr angel yma. Ti wedi bod fel angel. Mae rhaid bod nhw'n dechrau meddwl iddyn nhw. Hang on, yw e'n siarad am Dafydd? Yw e'n gwybod bod Dafydd wedi bod yn amlwg? Ddim yn gwybod, mae Dafydd wedi bod yn dweud celwydd. Neu yw hefyd yn dweud celwydd wrth y milwyr. A be fi'n trio darlunio fan hyn yw gymaint mae Dafydd wedi syrthio i bechod. Gymaint mae ei fywyd mae wedi cael ei glymu gan ei dwyll ei hunan. Lle dyw e ddim yn unig yn effeithio arno fe, ond ar dros 600 o bobl yn y fyddin yma hefyd. Yn sydyn, un peth byddai'n cymryd, un milwr byddai fe'n cymryd i ddod at achus a dweud, sa'n gwybod beth ti'n meddwl sydd wedi digwydd fan hyn, ond i ni ddim wedi bod yn ymladd yn erbyn yr Israeliaid, i ni wedi bod yn ymladd yn erbyn yr Amaleciaid ac yn y blaen. Sa'n gwybod, ti wedi camddeall. Dim ond un gair fydde angen gan un o'i filwyr i sbwylio popeth, a bydde pawb yn marw. Yn sydyn, mae Dafydd mewn sefyllfa gwbl helpless. Dyw e ddim yn gallu achub ei hunan, dyw e ddim yn gallu sortio'i broblem ei hunan mas. Mae'n gwbl vulnerable yn ei bechod mewn gwirionedd. A'r pwynt yn fan hyn yw, dyna pa mor ddofn mae e wedi syrthio. Ydyn ni'n mynd i edrych yn gyntaf bore yma ar ddarpariaeth annisgwyl Duw. Sut mae Duw yn darparu yn annisgwyl yn y sefyllfa yma, lle mae Dafydd yn helpless oherwydd ei bechod
ei hunan. Wel, mae Duw yn darparu ffordd mas nag yw e. Be mae'n gwneud yw, beth ni'n gweld fan hyn yw fod y Philistiaid yn gwrthod Dafydd. Pan maen nhw'n gweld Dafydd a'i filwyr yn dod, a maen nhw wrth y cefn gyda Achis, maen nhw'n troi rownd ac yn dweud, angon, pwy yw'r rhain? A mae Achis yn dweud wrthyn nhw, Dafydd yw hwn, gwas, Saul, gynt, mae nawr wedi bod gyda fi nawr, mae wedi bod gyda fi ers blwyddyn, os nad mwy. A mae wedi bod yn gret. Sy'n gallu ffindio unrhyw beth yn wrong gyda fe. Ond maen nhw'n dweud, sy'n os gyda ni bod ti'n ffrindiau gyda fe, Achis. I ni ddim yn mynd i gerdded i frwydr gyda'r dyn yma sydd wedi lladd myrddiannau, tens of thousands o bobl. Ti'n mynd cofio beth o'n nhw'n canu am y Dafydd yma? Ti'n mynd cofio beth o'n nhw'n dweud amdano fe? A felly maen nhw'n gwrthod Dafydd. Maen nhw'n dweud, no way bod a'i filwyr yn dod gyda ni, allwn ni ddim trysto fe. Pwy a wyr beth bydd yn gwneud, sut bydd yn ymateb. A felly mae Achis, o dan bwysau, yn plygu i'r tywysogion neu'r arweinwyr y Philistiaid. So adnod 6 a 7, mae'n dweud, galwodd Achis ar Dafydd a dweud, cyn wired a bod yr arglwydd yn fyw, yr wyt yn ddyn cywir ac wedi ymddwyn yn foddhaol yn fy ngolwg tra buost gyda mi yn y gwersyll. Nid wyf wedi cael dim o'i le yn o ti o'r dydd y deithost ataf hyd heddiw, ond nid wyt yn dderbyniol yng ngolwg y tywysogion y Philistiaid. Felly nawr dychwel a dos mewn heddwch rhag i ti dramgwyddo tywysogion y Philistiaid. Nawr, o olwg nefol, beth sy'n digwydd fan hyn yw fod Duw yn ei ras yn trefnu ffordd mas o'r twll yma mae Dafydd wedi ffindio ei hunan ynddo fe. Ond o safbwynt deiarol, mae jyst yn edrych fel bod Dafydd yn cael ei wrthod. Mae'n bwysig bod ni'n gallu gweld hynny gyda llaw. Ac wrth i Achis siarad, byddech chi'n meddwl, neu byddech chi'n gobeithio o leia fod y brenin Achis, fod Dafydd, yn cael ei argyhoeddi. Pan mae'n clywed pethau fel, dwi'n gwybod dy fod ti'n ddyn cywir, dwi'n gwybod bod yna ddim byd ti wedi wneud o'i le, byddech chi'n gweddio ac yn gobeithio bod yna rhywbeth yn taro'i galon e. A bod e'n clywed llais yr arglwydd yn dweud, ond ti'n gwybod fod hwnna ddim yn wir, Dafydd? Ti'n gwybod bod ti ddim wedi bod yn gywir ac yn anrydeddus? Ti'n gwybod bod ti wedi twyllo? Ond fe fyddwn ni'n gweld mewn munud ar sail ymateb Dafydd, mae nid dyna sut mae Dafydd yn ymateb fan hyn, o gwbl. O gwbl. Dyw e ddim yn meddwl yn nefol. Dyw e ddim yn edrych hyd yn oed i'w galon ei hunan. Dyw e ddim yn galon feddal te. Mae'n galon galed fan hyn. Be dyn ni'n gweld yw dyfnder cyflwr pechadurus Dafydd. A mae hyn yn bwysig. Mae yna rai pobl sydd yn edrych ar un Samuel ac yn dysgu o un Samuel ac yn pregethu o un Samuel ac yn dweud, wel, i ni'n gwybod fod Dafydd yn un yn ôl calon Duw. I ni'n gwybod fod mewn geiriau eraill, yn unol â ewyllus Duw a natur Duw. Hynny yw, bod e'n debyg i Dduw yn yr hyn mae e'n gwneud ac eisiau gyflawni. Na. Fod Duw a'i galon, bod calon Dafydd yn un a chalon Duw, beth mae hwnna'n golygu yw fod calon Duw wedi dewis Dafydd. Nid y ffordd arall rownd. A beth mae hwnna'n golygu felly yw fod Dafydd yn ddim gwahanol, yn ddim gwell na Saul ac unrhyw un arall. Mae'n bechadur fel unrhyw un arall. A dyw'r gair ddim yn cuddio hynny i ni. Dyw'r arglwydd ddim yn cuddio hynny i ni. A mae hwnna yn dristwch ac yn gysur ar yr un pryd. Mae'n dristwch achos bydde fe'n lyflu mewn un ystyr, os bydde fe'n wir fod yna rai ohono ni sydd yn fwy diwiol, sydd a'n calonau ni wedi ei gosod ar yr arglwydd. Bydde fe'n hyfryd. Ond mae eisiau reality check arno ni. Os i ni'n meddwl bod ni yma bore yma oherwydd bod ni'n fwy ysbrydol neu'n fwy diwiol nag unrhyw un mas fyna, i ni'n twyllo'n hunain. I ni'n wrong. Ddim o gwbl. I ni yma bore yma oherwydd gras ein harglwydd Iesu Grist.
Dyna'r cwbl. Dyna'r unig reswm i ni yma bore yma. Dyna'r unig beth sydd yn ein gwahanu ni oddi wrth beth i ni'n heiddi, sef cosb a barn. A mae'r darn yma'n dangos hynny i ni. Beth mae Dafydd wedi gwneud i heiddi cael ffordd mas o'r twll pechadurus yma mae ynddo fe? Dim byd. Pan mae e'n sôn am y pwll mae ynddo fe yn y salmau, Salm 40 fi'n credu, mae'n dweud, mae'n darlunio mor ddofn, mor fwdlyd, mor afiach yw'r pwll mae ynddo fe, ond fod yr arglwydd wedi estyn i lawr a wedi tynnu fe mas. Dyna ein tystiolaeth ni, pob un ohono ni. Nid, dwi wedi ffindio fy hunan mewn pydew sydd ddim o'r wael a pydew pawb arall, a fi wedi ymestyn fy hunan mas at yr arglwydd. Na. Dim o gwbl. Mae'r arglwydd wedi bod yn raslon. I feddwl am y darlun chess yna eto. Be sy'n gosod un set o ddarnau chess, y di oddi wrth y gwyn. Be sy'n neud un yn fwy buddigoliaethus na'r llall? Wel, pwy bynnag sydd wedi dewis y darnau y maen nhw'n chwarae gyda. Os yw'r arglwydd yn dewis yr ei gwyn sy'n mynd i ennill. Mae'r syml yna. Be sy'n ni'n gosod ni ar wahân? Gras. Mae'n bwysig yn bod ni'n gwneud hynny'n glir. Gras. Trwy ras, dyn ni wedi cael ein achub trwy ffydd. Allwn ni ddim ymffrostio yn unrhyw beth yn ein hunain, dim ond yn yr arglwydd Iesu, sydd wedi darparu ar ein cyfer ni. Y ddarpariaeth yna sydd wedi ei roi yn hael gan yr arglwydd. Chi'n gweld y rheswm mae'r arglwydd yn cadw Dafydd yw oherwydd bod wedi gwneud addewid i Dafydd. Mae wedi eneinio Dafydd. Ac felly mae'n mynd i gadw ei air, mae'n mynd i gyflawni ei bwrpasau. A'r un peth gyda ni. Os yw wedi'n dewis ni, mae'n mynd i gyflawni ei bwrpasau yno ni a trwyddo ni. Full stop. Beth bynnag i ni'n meddwl am y peth mewn un ystyr. A mae'n adegau lle fyddwn ni'n gwyro, a mae'n adegau lle fyddwn ni'n syrthio. Ond os yw wedi'n galw ni, mi fydd e'n gorffen y gwaith yno ni. Mi fydd e'n cadw ni. Mae e'n ffyddlon lle dyn ni ddim. Mae'n bwysig i ni yn blant cyfamod hefyd. Cyfamod gras, wrth gwrs. A mae'n bwysig i bod ni'n cofio hynny. Diolch i'r arglwydd, mae e'n cadw ei air. Diolch i'r arglwydd, mae'n cadw ei bobl. A diolch i'r arglwydd, mae e'n cyrraedd ni pan dyn ni angen trigaredd. Mae e'n cyrraedd ni hyd yn oed os dyn ni wedi crwydro'n bell. Oedd Dale Ralph Davis yn dweud rhywbeth am y darn yma. Yahweh's mercy can find David even in Philistia. The God who saved him from Saul, again and again, will surely save him from himself. Chi'n gweld y pwynt? Dyw e ddim y tu hwnt i afael yr arglwydd, tu hwnt i drigaredd yr arglwydd, bod wedi crwydro'n bell iawn, bod wedi ffindio ei hunan yn ffrindiau gyda'r gelyn fan hyn. Mae trigaredd ar gael. A'r trigaredd mae e angen, a sylwch ar hyn, yw mae angen cael ei achub oddi wrth ei hunan. Oddi wrth ei hunan mae angen cael ei achub. Byddai'n dod nôl at hynny mewn munud. Calon Dafydd sydd yn ei dwyllo fe. Mae hwnna'n dod yn ni at yr ail bwynt te. Diffyg dirnadaeth Dafydd. Diffyg dirnadaeth. Discernment. Deall y sefyllfa. Mae Dafydd yn ymateb yn y ffordd mwyaf od i beth sy'n digwydd. Byddech chi'n meddwl, os byddech chi'n sgidio Dafydd fan hyn, bod e'n dathlu, bod e'n ffindio fe'n anodd cadw excitement i mewn. Yn y ffordd bydde fe'n ymateb i'r newyddion yma. Mae'n cael ei anfon mas. Diolch arglwydd. Get out of jail free card. Dyna beth sy'n digwydd fan hyn. Mae Duw wedi trefnu ffordd fel bod fi ddim yn gorfod gwneud ffwl o fi fy hun. A brwydro yn erbyn fy mhobol fy hunan. Y bobl fi wedi cael fy eneinio i fod yn frenin arnyn nhw. Jyst i roi y cyd-destun i ni eto. Dwi wedi cael ffordd mas, mae'r arglwydd wedi darparu. Ai dyna sut mae Dafydd yn ymateb? Na, dim o gwbl. Mae Dafydd yn ymateb fel plentyn bach sydd yn dweud, di hwnna ddim yn deg.
Dyw hwnna ddim yn ffair. Fi'n siŵr bod chi'n cael profiad plant fel yna. Yn lle bod e'n gallu gweld o olwg yr arglwydd, beth mae'r arglwydd yn gwneud, mae'n edrych yn gwbl ddiarol ar y sefyllfa. Mae e'n dweud, ond beth a wneithim, beth wedi wneud? Pa fai a gefais ti yn dy was o'r dydd y deithim atat hyd heddiw fel na chaf ddod i'r yfela yn erbyn gelynion fy arglwydd frenin. Mae'n un peth yn pledio allegiance fan hyn i achus. Fy arglwydd frenin. Pan bod fi ddim yn cael ymladd yn erbyn pobl, fy arglwydd frenin a ti achus. Pan bod fi ddim yn cael ymuno gyda chi, be fi wedi wneud o'i le? Ti newydd dweud bod ti ddim wedi ffindio unrhyw fai ynddo fi. Chi'n gallu gweld, mae Dafydd wedi colli golwg yn llwyr o sut mae'r arglwydd a'r waith ac yn torri mewn y sefyllfa fan hyn. Ac yn achub Dafydd, mae e'n raslon. Dyw Dafydd dal ddim yn gweld hynny eto. Mae'n araf i weld llaw yr arglwydd ar y sefyllfa. A mae'n ceisio dadle am yr hawl ac ymladd am yr hawl. Mae yna rai diwynwyr yn dadle fan hyn gyda'r llaw, dylen ni ddweud hyn, fod e'n esgus, actio mae e. Dwi ddim yn credu mae actio mae e am eiliad gyda'r llaw. Am reswm, petawn ni'n actio yn y sefyllfa yma, byddwn ni'n mynd, wyt ti'n siŵr? Wyt ti'n siŵr? Ond ti yw'r bos, felly dwi'n mynd i blygu i ti arglwydd, ti sy'n gwybod ore. Mae'n un peth i ddweud hynny, mae'n beth arall i ddadle dy achos ac i drio perswadio rhywun i newid ei meddwl nhw i chi gael bod yn rhan o'r frwydr. A dyna mae Dafydd yn gwneud. Ond dwi'n credu mae dyma beth oedd yn mynd trwy feddwl Dafydd. Mae'r Israeliaid a mae Saul wedi fy ngwrthod i. Maen nhw wedi fy ngwthio fi mas. Mae'r Philistiaid wedi fy nerbyn i. Mae'r Philistiaid wedi bod yn neis i fi. Dwi jyst eisiau perthyn. Dwi jyst eisiau perthyn rhywle. A fi'n credu mae beth oedd wedi digwydd yng nghalon Dafydd yw fod e wedi ceisio ffindio y perthyn yna yn y lle anghywir. Yn lle bod e'n cofio bod e'n perthyn i'r arglwydd, mae wedi chwilio am berthyn yn y byd. A mae'n demtasiwn i ni wneud yr un peth. Bod ni'n teimlo falle yn unig. Mae'n gallu bod yn unig pan i ni yn perthyn i'r arglwydd a mae pobl y byd yn ein gwrthod ni. A mae yna demtasiwn yn dod wedyn, o dim ond i ni fod eisiau falle eu twyllo nhw mewn gwirionedd a ymddangos yn gywir ac yn ddifau o'i blaenau nhw, mi wnawn nhw'n derbyn ni. Yn sydyn, mae Dafydd wedi ffindio derbyniad. Pwy sydd ddim yn hoffi clywed y geiriau, i ni fod yn onest gyda'n hunain, pwy fydd ddim yn hoffi clywed y geiriau mae Dafydd yn clywed gan achus? I chi'n gweithio fi, byddwch chi ddim yn hoffi clywed rhywun yn dweud y geiriau yma amdano chi? Wrth gwrs byddwch chi yn. Mae e'n gywir. Mae'n ddifau. Mae e'n cystal ag angel. What a guy. Y gorau. Lle'n ffyn unrhyw beth yn bod y fe? Chi'n gweld y pwynt? Dwi ddim yn wir. Mae Dafydd yn twyllo ei hunan a mae'n twyllo eraill. Ond mae wedi ffindio rhyw elfen o dderbyniad gan y byd. Gan y gelyn. Mae Satan yn dwyllodrus. Byddwch yn ofalus ein bod ni ddim yn cael ein signo i fewn. Byddwch yn ofalus i sylweddoli beth mae'r gelyn yn gallu gwneud. Bod ni'n gallu dod mor rhwydd yn ffrind i'r byd. Chwilio am berthyn a derbyniad yn y byd. Be sy'n wych wrth gwrs yw, fod Dafydd wedi pellhau, dyw'r arglwydd ddim yn rhoi lan arno fe. Fod e'n pwdi, fod e dal eisiau perthyn i'r Philistiaid, mae'r arglwydd yn dweud, na, ti ddim yn mynd i gael mynd i'r frwydr. Dwi'n mynd i dachub di. Mae fel tad, mae plentyn weithiau jyst yn intent nag yno. Fi'n mynd i wneud e, a chi'n dweud wrthyn nhw, na, paid â wneud e. Ti'n mynd i ddifaru i wneud hwnna, ti'n mynd i gael los os ti'n wneud hwnna falle. A mae yna adegau lle mae tad neu mam yn sefyll i mewn yn y bwlch ac yn dweud, na, ti ddim yn mynd i wneud e. Chi'n ei restreino nhw.
A dyna beth sy'n digwydd fan hyn. Mae'r arglwydd yn sefyll i mewn ac yn dweud, na, dwi ti ddim yn mynd i wneud hyn. Mae fel Jona pan mae'n sefyll i mewn gyda Jona ac yn dweud, na, ti'n mynd i gyflawni fy mwrpasau i. Ti'n mynd i weld fy ngrym i ar waith. A beth sy'n rhyfeddol yw bod y gelynion yn dod yn offeryn i'r arglwydd i allu gwneud hynny. Oedd un commentary, a sa'n cofio, nes i ddim ysgrifennu lawr pwy oedd o pa lyfr oedd e, so sori am hynny, so anonymous am nawr. Ond dyma fi'n darllen hyn. God can make the enemy serve us as a friend. He not only prepares a table for us in the presence of our enemies, he also has a knack of making the enemies prepare the table. Yn ei hoffi hwnna. He not only prepares a table for us in the presence of our enemies, he also has a knack of making the enemies prepare the table. Hyfryd. Falle Wearsby, oedd e. Hyfryd, y ffordd mae'r arglwydd yn gallu paratoi, yn gallu gweithio gyda y gelyn yn offeryn i gyflawni ei bwrpasau. Mae'n dangos mawredd grym ein harglwydd ni. Dyw e ddim jyst yn rheoli dros ein cyd-destun a'n sefyllfa ni, mae hyd yn oed yn gallu defnyddio y gelyn i gyflawni ei bwrpasau ein mwyn ni. Felly pa mae'r ddeiar las fydden ni byth yn ofn y gelyn. Y gelyn yma sy'n dod yn arf i gyflawni pwrpasau yr arglwydd. Mae e'n sofran dros bob un. Ac oedd yn atgoffa fi o'r groes. Oedd yn atgoffa fi o sut oedd yr arglwydd Iesu i weld ar fi'n colli'r frwydr. Pan oedd e ar y groes yn datgan, fy niw, pam yr oed wedi fy ngadael i. Fi'n siŵr bod Satan yn meddwl iddo fe hynna'n, this is it, fi di ennill. Ond ar yr un pryd, mae'r arglwydd yn fanna'n defnyddio gelynion yr arglwydd Iesu mwyn cyflawni ei bwrpasau a chybol. Na yw hwnna'n rhyfeddol? Yng nghyd-destun hanes i ni'n gweld fod yr arglwydd wedi gwneud hynny. Ac yn aml mae'n gwneud pethau fel yna mwyn amlygu y ffaith mae nid Dafydd sydd yn rymus, ond yr arglwydd ei hun sydd yn rymus. Nid Dafydd sydd yn special, ond yr arglwydd sydd yn ogoneddus. Pan mae'n edrych fel diwedd y stori, pan mae'n edrych fel checkmate, pa mor aml, os meddyliwch chi nôl i hanes Israel, pa mor aml i ni'n gweld mae pethau'n edrych yn hollol desperate i bobl Israel. P'un mae e'n Joseph neu Daniel yn ffair llewod neu unrhyw un rili mewn gwirionedd yn hanes Israel bron, mae pethau'n edrych yn gwbl desperate. A beth sy'n digwydd, mae'r arglwydd yn camu mewn. Mewn ffyrdd cwbl annisgwyl. Felly cofiwch mae'r arglwydd wrth y lliw. Wrth fi nôl i feddwl am y darlun yna o'r groes, mae'n dweud yn Colosiau 2 nag yw e. Ac eich bod yn feirwn eich camweddau a'ch cnawd dienwededig, beth gwnaeth chi yn fyw gydag ef. Mae wedi maddau ni'n holl gamweddau ac wedi diddymu'r ddogfen oedd yn ein rhwymo i'r gofynion a'n gwneud ni'n ddyledwyr. A mae wedi bwrw hi o'r neilltu fe'i hoeliodd ar y groes. A mae'n dweud diarfogodd neu disarmed y tywysogaethau a'r awdurdodau a'i gwneud yn sioe ger bron y byd yn orymdaeth ei fuddugoliaeth arnynt ar y groes. Mae wedi gwneud ffyliaid o'r gelyn pan o'n nhw'n meddwl bod nhw ar fi'n ennill. A dyna'n aml be mae'r arglwydd yn abl i wneud. Chi'n cofio Esther? Chi'n cofio hanes Esther? Sut nath yr arglwydd wneud ffwl o'r gelyn a troi y byrddau yn llwyr ar y gelyn? Yn yr un ffordd fan hyn, mae'r arglwydd yn gwneud ffwl o'r gelyn. Dychmygwch fod yn Philistiaid oedd gyda Dafydd fan hyn o'i ochr nhw, a nhw yw'r ffyliaid sydd wedi gadael iddo fe fynd nôl adre. Nhw yw'r rai sydd wedi gadael iddo fe fynd. Bydden nhw'n meddwl, oedd gyda ni Dafydd yn ein dwylo ni. Ond mewn gwirionedd, doedd gyda nhw ddim Dafydd o gwbl yn ei dwylo nhw. A mae cysur i ni fan hyn, oes e? Gweithau'n pechod ni, gweithau'n gwyro ni, mor desbryd mae'n sefyllfaoedd ni'n gallu dod. Os i ni'n eiddo i'r arglwydd, mi fydd e'n cadw ei air ac yn anrydeddu ei bobl, ac mi fydd e'n cyflawni ei bwrpasau. Mae hwnna mor bwysig i ni gofio. Bydd e'n llwyddo ei eglwys yn Caerfyrddin, yng Nghymru. So, pa mor desbryd mae pethau'n edrych.
Oherwydd gall pethau edrych fel Dafydd fan hyn, ynddo fe, ffindio hyn mewn twll. Falle oherwydd ein pechod ni. Dyw hynny hyd yn oed ddim yn golygu fod eglwys Iesu yn mynd i fethu. Mae e'n mynd i gyflawni ei bwrpasau. Ond gair o'r rhybydd hefyd. Mae yna gost daearol i bechod Dafydd. Fyddwn ni'n ffindo mas yn y benod nesaf fod yna gost i'r ffaith fod Dafydd wedi mynd i Siclag ac wedi mynd i'r frwydr gyda Achus. A mae hynny'n darlunio rhywbeth i ni. Dyw e ddim yn golygu bod Dafydd ddim o dan law tyner yr arglwydd. Mae yn golygu pan dyn ni'n pechu, mae yna gost daearol i'r bechod yna. Mae yna oblygiadau, consequences i'n pechod ni. Ac felly peidiwch â cwmpo i'r pechod yna. Glynwch at yr arglwydd yn y lle cyntaf. Mae'r gair yna i ni fel rhybydd mwyn i ni beidio a syrthio. Ond peidiwch â digaloni. Nawr, rhai pethau i gymhwyso te, jyst i orffen, jyst i'n atgoffa ni. Yn gyntaf, darpariaeth annisgwyl Duw. Mae Duw yn darparu yn gyntaf yn y darlun mawr trwy'r arglwydd Iesu Grist. Mae wedi darparu ffordd mas o'n stad helpless ni, diamadferth ni, trwy ddarparu Iesu. Ond hyd yn oed wedyn, a dyna'r pwynt gyda Dafydd, achos mae e'n un o bobl sydd mewn cyfamod gyda Duw. Mae e'n parhau i ddarparu. Mae e'n parhau i achub pan dyn ni'n syrthio. Felly, os ych chi wedi ffindio chi'n mewn lle syrthiedig, trowch at yr arglwydd. Trowch yn ôl. Os ych chi wedi ffindio chi'n mewn twll o bechod fel yr arglwydd, trowch yn ôl. Mae gras ar gael. Oedd gras ar gael fan hyn i Dafydd. Dyw'r arglwydd ddim wedi colli gafael ar Dafydd. Mae'n mynd i gyflawni ei bwrpasau. Unwaith eto, mae eisiau reality check arno ni fel wedys i ar y dechrau. Os i ni'n edrych ar hanes Dafydd ac yn edrych lawr ar Dafydd a meddwl, drian ar Dafydd, am ffwl. I ni'n ymfalchio yn ein hunain. I ni'n bod yn falch. I ni just fel Dafydd. Mae'n pechod ni just mor ddofn. Byddwch yn ofalus. Dwi angen bod yn ofalus. Dyn ni angen bod yn ofalus. Bod ni'n edrych yn fewnol ac yn edrych yn onest, yn ngoleini'r efengil ar ein calonnau a gofyn, ydw i wirioneddol yn byw fel mae'r arglwydd yn dymuno i fi fyw? Ydw i'n gallu gweld arweiniad yr arglwydd, llaw yr arglwydd fan hyn? Chi'n gweld, i fynd yn ni at yr ail bwynt, oedd yna ddiffyg dirnadaeth y mywyd Dafydd. Oedd e methu gweld, oedd e wedi mynd mor bell, oedd e methu gweld, mae Duw oedd yn ateb i angen e fan hyn. Oedd e'n ffindo ffordd mas iddo fe. Ond oedd e wedi treulio cymaint o amser i ffwrdd o'r arglwydd gyda'r gelyn yn closio at y byd bod e wedi colli golwg ar hynny. Tybed, ydy ni wedi dechrau perthyn i'r byd. Cofiwch beth mae'n dweud yn Iago 4, adnod 4. Chwirai anffyddlon, ond i wyddwch fod cyfeillgarwch ar byd yn elyniaeth tuag at dduw. Y mae unrhyw un sy'n mynnu bod yn gyfaill i'r byd yn ei wneud ei hun yn elyn i dduw. Cofiwch hynny. Yn enwedig chi bobl ifanc, cofiwch hynny. Mae yna demtasiwn mawr, fi'n cofio fe, pan o'n i'n ifanc, i fod eisiau perthyn i'r byd. Ond mae yna phases eraill yn ein bywyd ni hefyd, falle, lle ni'n gallu colli y sens yna o'n identity ni yng Nghrist Iesu, a ni'n gallu cael ein temtio i chwilio am berthyn mewn llefydd anghywir. I ni'n perthyn i'r arglwydd Iesu, i ni'n bobl yr arglwydd Iesu. Ewch adre, darllenwch Effesiaid 1. Dyna pwy ydych chi yn yr arglwydd Iesu. A wedyn darllenwch Effesiaid 2, ac yna Effesiaid 3, a 4, a 5, a 6, i'ch atgoffa chi o sut mae'n cael effaith ar eich bywyd chi. Wir. Chi'n gwybod, mae yna lot o bobl fi'n abod sydd wedi cwmpo i bechod, a maen nhw wedi cwmpo i bechod oherwydd bod nhw wedi colli golwg ar pwy yw nhw yn yr arglwydd Iesu. Mewn ffordd difrifol. Mae yna ffordd yn ôl. Mae yna ffordd yn ôl, dim ond i ni blygu. Mae Dafydd yn ffindio hunan mewn sefyllfa lle mae'n siomedig, mae'n grac. Dwi ddim yn deall beth mae wedi wneud o'i le. Fel o'n i'n dweud, mae Dafydd wedi wneud cymaint o'i le.
Mae'n troi at achus ac yn dweud, o, fi'n aniel. Mae'n twyllo ei hunan, nag yw e? Tybed ydy ni'n twyllo ein hunain y bore yma. Yn y cyfan, a fi'n gorffen gyda hyn, cofiwch fod yr arglwydd yn sofran. Beth bynnag sydd yn digwydd ym mywyd Dafydd, dyw e byth y tu hwnt i law gofalus a chibol tyner, ond hefyd y llaw yna gan yr arglwydd i rwystro rhag mynd yn rhy bell. Diolch i'r arglwydd am hynny. Diolch i'r arglwydd fan hyn mewn gwirionedd fod achus wedi dweud na, ti ddim yn cael mynd i'r frwydr. Diolch i'r arglwydd, ynddo fe? Nid Dafydd sydd yn ateb i weddi hynna'n fyna, Duw sydd yn rasslon. Gweddiwch y byddwn ni'n gallu gweld llaw yr arglwydd ar ein bywyd ni ac ymddiried yn ffyrdd anisgwyl sofran yr arglwydd i ddarparu ar ein cyfer ni ac i'n cadw ni ac i'n hachub ni. Oherwydd, os byddech chi'n gofyn i Dafydd pan gafodd ei eneinio, o'n i'n meddwl am hyn, pan gafodd ei eneinio reit nôl ar y dechrau, sut ti'n meddwl mae bywyd yn mynd i fynd, Dafydd, fel brenin? Allai sicrhau hyn i chi, bydde fe byth wedi meddwl iddo fe ei hunan, right? Neu, yn well byth, pan oedd Dafydd yn torri pen Goliath i ffwrdd, o flaen y Philistiaid, fydde fe byth wedi meddwl bydde fe'n ffindio ei hunan mewn sefyllfa lle mae e'n gwneud ffrindiau gyda achus brenin Philistia am 2 flynedd ac yn pledio fe yn arglwydd a brenin arno fe. Bydde fe byth yn meddwl. Mor ddofn yn ni'n gallu cwmpo. Ac eto mae'r arglwydd yn drigarog. Ac eto mae llaw yr arglwydd drosto fe. Mae byddwn ni'n gweld wrth symud ymlaen, mae e'n troi yn ôl yn y pen draw. Mae e'n gallu edrych yn ôl a gweld yn y diwedd. Gweddiwch y byddwch chi'n gallu gweld yn eich bywyd chi, os ych chi wedi cwmpo. A gweddiwch am ras i beidio cwmpo. Gweddiwch am ras, arglwydd cadw fi rhag ffindio fy hunan yn sefyllfa Dafydd. Cadw fi rhag peidio a bod yn ddall i fy mhechod fy hunan. Cadw fi rhag peidio a chwilio am le i berthyn yn y byd, oherwydd mae gen i gartre gyda ti, arglwydd Iesu. Amen.